Di'ak ba maluk sira iha kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post. Daudaun ne'e ha'u iha ona Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Kumertib. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia Kardeál do Carmo Virgílio ne'ebé mak to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato iha tuku 12 oras Timor-Leste ho aviaun sivíl. Tanba ne'e, atu hatene klaru liután, mai ita akompaña hamutuk informasaun klaru liután. Daudaun ne'e, aviaun sivíl. Akompaña diretu husi padre, mós madre sira mai sin direta iha Aeroportu Internasionál. Ya, se deskansa. Standby. Agora ami bá deskansa, ita tama. Hele, amu esplika, deskansa ne'e atu tama saida? Amu deskansa ne'e? Deskansa ne'e. Usir balance press conference. Facebook, husi loron 29 tinan 2025, no serimónia funu ne'ebé iha loron 26 fulan Abríl tinan 2025. I ouvintes no telespetadores, depois de partisipa serimónia funu ne'ebé, Arsebispu Arkidioseze Dili hamutuk ho kardeál kuaze 133 partisipa mós iha serimónia konklave ne'ebé maka hili Papa foun iha husi loron 7 to'o loron 8 fulan Maiu tinan 2025. Iha tempu ne'ebá, kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva partisipa konklave ne'e, hodi hili Papa foun ho naran Leão 14, ne'ebé maka hili iha loron 8 fulan Abríl, ami hateten iha loron 8 fulan Maiu tinan 2025. Ouvintes telespetadores Rádio Timor-Leste, durante iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva simu husi Padre Júlio do Rego, ne'ebé mak hamutuk ho padre sira seluk ne'ebé maka daudaun ne'e iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, i no sira situasaun iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, média nasionál sira daudaun ne'e hein hela, atu halo konferénsia imprensa husi Arsebispu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, ne'ebé maka foin to'o husi Vatikanu to'o mai iha Timor-Leste, aviaun sira. I maluk sira, situasaun atuál iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ne'e rasik, média nasionál sira no mós padre, madre sira daudaun ne'e atu hein hela Arsebispu atu fó ninia hanoin ruma relasaun ho Sua Santidade Papa Francisco nia falesimentu husi serimónia fúnebre to'o hili Papa foun iha Vatikanu ne'e rasik. I maluk sira, daudaun ne'e ami hein nafatin situasaun atuál iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato i sei konferénsia ne'e sei hala'o iha sala VIP Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, ne'ebé maka ne'e bele deklarasaun, maluk sira, karik ida informasaun ne'ebé maka ami sei relata ba sira, i depois de ami bá tuirmai, ami sei atualiza ba sira relasaun ho partisipa Arsebispu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, ba iha Vatikanu, partisipa serimónia fúnebre, no mós partisipa konklave hodi hili Papa foun iha Vatikanu. Maluk sira, karik informasaun atuál ba, i ami sei fila fali depois de Arsebispu Arkidioseze Dili halo deskansa, hato'o deklarasaun ba iha públiku. I fila iha estúdiu sentrál hodi akompaña informasaun sira. Belu Júlio Fara. Ha'u, ha'u, tá bom. Tá bom, tá bom. Oh, sei hakerek tan. Oh, rai mic itu. Rai mic itu. Boa tarde. Boa tarde. Ne'e matan dukul la loos. Oke. Prontu. Katak bele konta esperiénsia uitoan bainhira partisipa iha serimónia fúnebre no mós konklave hodi hili Papa foun loron 8 fulan Maiu liubá. Ini na'in. Di'ak, uluk nanain. Obrigadu barak, hanesan dezde ha'u sai ne'e, i mós média akompaña, i to'o, i to'o fali mai. Loos duni katak, hanesan ita-boot sira to'o hatene, ha'u bá tuir fúnebre, i ha'u to'o loron ida, dadeer ne'e sira halo transladasaun. Amu Papa nia isin-mate transfere husi Casa Santa Marta, fatin ne'ebé nia hela. To'o mate, i lori ba iha Bazílika, hodi nune'e loke ba iha públiku, atu ema bele halo venerasaun. Ne'e duni, ba lokraik, ha'u sei, kuarta lokraik ne'e duni, ha'u sei bele tuir Kongregasaun Jerál, depois de Kongregasaun Jerál, tuir kedas mós hamutuk ho Kardeál Singapura ninian, ami na'in-rua mós bá presta omenajen, hodi ita hotu nia naran, bá presta omenajen ba iha Sua Santidade ninia isin-mate, ne'ebé hela Bazílika São Pedro ninian. Ne'e ba iha, depois, husi kedas loron ne'e ha'u tuir, bá to'o, hodi kontinua, to'o hakoi iha sábadu, dia 26. Hakoi iha dia 26, sábadu, ne'ebé ita-nia Prezidente da Repúblika, hamutuk mós ho xefe Estadu husi nasaun 50 resin. Ne'ebé marka prezensa, hamutuk ne'e, iha mós delegasaun husi nasaun oioin, kuaze nasaun 60, hanesan ne'e. Xefe Estadu, 50. Maibé husi delegasaun husi nasaun oioin, kuaze 60 resin. I depois, ema barak tebes, agora, ida-ne'e katak depois ida-ne'e, sei iha, ne'e hanaran katak novendiale. Novendiale ida depois de Papa ida mate, kardeais sira hotu nia devér atu reza misa 9 dias. Ne'e katak husi dia 26, ba to'o fila fali iha dia 4. Iha loron sia ne'e nia laran ne'e, ami lokraik, lokraik, kardeais sira hotu, sarani sira bá reza misa, ela kontinua dia 26, misa novendiale nian. No mesmo tempo, husi loron sia ne'e nia laran mós, mak halo kongregasaun jerál. Ne'e katak wainhira Papa ida mate, iha 15 dias, mínimu ne'e 15 dias, ou másimu ne'e 20 dias, molok hahú konklave. Entaun, iha konklave ne'e, iha durante, ami hanaran kongregasaun jerál, ou ita-boot bele dehan hanesan mós pré-konklave. Iha pré-konklave ne'e, kardeais eleitores, no mós não eleitores. Ami ne'ebé prezente iha ne'ebá ne'e, hamutuk 180 e tal kardeais, ne'ebé tuir kongregasaun jerál ou ita hanaran pré-konklave ne'e. Durante eventu tomak. I dura ba to'o fila fali husi kedas ona. I momentu ne'e loke ba to'o fila fali iha dia 7 dadeer. Iha dia 7 dadeer. Só iha dia 1, festa São José ninian, tanba iha data loron traballadór sira-nian, entaun iha Itália mós loron ne'e feriadu. Tan ne'e ami la halo kongregasaun jerál iha dia 1, mós iha domingu ba dia 4 ne'e. Tan ne'e mak iha sábadu ami halo ida-ne'e, sesta ne'e, não, sábadu ne'e, halo to'o sábadu. Sesta dadeer mós to'o sábadu, i iha dia 5 halo dadeer lokraik. Atu bele kompleta be entaun, ne'e, pré-konklave ne'e halo ba to'o iha dia 7 dadeer. I iha dia 8, dia 7 lokraik, mak kardeais eleitores agora. To'o iha dia 7 lokraik ne'e buat importante ida. Importante ida katak iha serimónia ki'ikoan ida molok atu bele remata. Iha halo serimónia oan ida hodi halo saida. Hamoos be selu, be ita-boot dehan hanesan be karimbu be Papa Francisco ninian. Bapa ida-idak nia hanesan selu nasaun entaun, selu branku ne'e. Entaun, molok atu hahú konklave, entaun, perante be kardeais sira hotu, sira halo saida. Ho be kamarlengu ne'e hasai be selu branku ne'e apaga katak agora ne'e atu hein ona, iha ona preparasaun atu simu ona Papa foun, entaun apaga nia selu hotu, entaun hodi hein fila fali ne'e, entaun iha ona últimu be Kongregasaun Jerál ne'ebé dia 7 nian. Depois husi ne'e, iha dia 7 lokraik, kardeais sira hotu eleitores nian, dia 7 lokraik hahú tuku 4, sira komesa tama ba iha fatin ne'ebé atu halo konklave naran Casa Santa Marta. Ba iha ne'ebá, 133 kardeais ne'e hotu tama iha ne'ebá. I tama iha ne'ebá, i ami hotu ne'ebé tama iha ne'ebá, tenke ami-nia telefone, ho laptop, buat sira-ne'e, tuir sira tenke kontrola hotu, i hatama hotu. Durante ami hela iha be konklave, loron hira nia laran ne'e la iha telefone, la iha internet, la iha buat hotu, i atu ne'e hodi prepara ami tama hodi be hahú konklave ne'e, iha dia 7. Depois, dia 8 dadeer, loke ho misa, ne'ebé loke misa públiku, misa abertura ba be konklave ninian, i dia 8 lokraik, mak hanesan ita-boot sira haree, hahú ho orasaun, buat hotu, ami konsentra iha Kapela Sistina, hodi halo ami-nia, hodi loke ho orasaun, depois mak hodi halo prosisaun, ne'ebé tama ba kapela, halo orasaun be, ami-nia vésperas ou ita bolu de'it ora média ne'e halo iha Kapela Paulina, Kapela São Paulo iha ne'ebá. Depois husi ne'ebá, ami halo prosisaun ba iha Kapela Sistina, iha Kapela Sistina ne'ebá ami halo naran saida, ami-nia juramentu. Juramentu, kardeál hotu ne'ebé atu halo, tenke halo nia juramentu. Depois de juramentu ida-ne'e, sei iha meditasaun ida, reflesaun ida ne'ebé kardeál ida ne'ebé fó meditasaun ida-ne'e ba ami, hotu tiha, ema hotu sai, i hela sira ne'ebé eleitór sira de'it mak iha ne'ebá, hala'o konklave ida-ne'e, hala'o konklave, ida halo disernimentu, preparasaun ba iha eleisaun. I duni hanesan ita-boot sira haree katak iha lokraik tanba buat ne'e naran juramentu ne'e tanba ami 130 kedas, entaun kleur uitoan. Loloos tenke hotu, tuku 7, eleisaun seidauk hahú. Tan ne'e mak eleisaun primeiru dia ne'e kuaze to'o tuku 9. Entaun mak tuku 3 ho balun, 9 tiha ami sai tanba halo juramentu ne'e naruk, depois mai padre ne'ebé kardeál fó reflesaun mós naruk tan, entaun kuaze besik oras 1, i maibé ema hotu hakarak dehan maski tarde tenke halo duni votasaun primeiru. Entaun, primeira votasaun halo, depois de primeira votasaun, iha rezultadu sai, hanesan ita hotu hatene katak seidauk iha buat ida, entaun ba, i depois mai segundu dia to'o meiudia ne'e haree iha ona sinál-sinál ruma ne'ebé klaru, entaun, depois lokraik to'o mai ida be masa liu, depois ami halo votasaun, i primeiru dia ne'e ida de'it, i segundu dia ne'e iha votasaun dala rua, i ba tiha meiudia, 3 horas fila fali, ami hetan votasaun dala rua tan, foin ida be. Entaun, votasaun hamutuk dala lima. Votasaun dala lima. I to'o ikus liu, nia rezultadu hanesan fó sai iha públiku, ema hotu haree. Entaun, mais ou menus, ida-ne'e mak ambiente ida ne'ebé nasaun nian. Loos duni ambiente ida ne'ebé ita haree katak la'ós hanesan ita halo eleisaun baibain, eleisaun polítiku ninian, eleisaun ida-ne'e, buat ema hotu ne'ebé tama ne'e, ema hotu ne'ebé kandidatu hotu kedas, ema sei la hatene sé mak atu bele, maibé ikus mai naran ne'ebé mós ita haree katak tanba ambiente ne'ebé hanesan de'it, loos duni katak balun dehan konklave ne'e badak, lalais. Konklave ne'e badak tanba iha ninia be pré-konklave ne'e naruk. Kuaze hanesan pré-konklave ne'e husi kedas dia 20, husi kedas dia 26, no, antes kedas ne'e mai to'o kedas fali dia 7. Entaun, iha pré-konklave ne'e, halo saida pré-konklave ne'e, nakloke ba hodi rona kardeál sira ko'alia, hodi halo, halo sira, entaun, ne'e, ami koñese malu, no, koñese malu. I ambiente kapás, kuandu rezultadu sai, i primeiru dia, ita sei haree katak seidauk, mas kuandu to'o ona, i segunda votasaun mai haree katak, haree buat ruma ne'ebé klaru ona, to'o kuandu ambiente ita haree kapás loos, furak, hakmatek, tanba la, wainhira mosu naran ida ne'ebé hanesan Papa Prevost nia naran ne'e kuandu mosu ne'e to'o númeru ne'ebé to'o, tanba tenke dois terços, katak, terus ami 137. Kuandu sura votus to'o 89 ne'e, maske votus sira sura hotu, ema komesa ona basa liman maka'as, hakmatek, i hotu kontente, simu rezultadu ne'e molok. Katak, kardeál sira hotu ne'ebé tuir be votasaun ne'e hotu kontente, simu, hanesan, to'o duni katak ida-ne'e mak para ami hakarak duni, Kardeál Prevost mak sai duni Papa Leo hanesan ita hotu hatene. Ne'e duni ida ambiente ida ne'ebé husi ami sira ne'ebé tuir ne'e rasik sente katak ida-ne'e ne'e iha na saida, mas husi kardeál sira rasik, hotu simu, kontente, só molok fó sai ba iha. Tapi ida-ne'e mak hanoin, mais ou menus ambiente ida iha loron ida nia laran. Ne'e duni, i depois de enkontru ida-ne'e, ami sei iha tan iha ida-ne'e iha sesta. Sábadu dadeer, 10 horas, sei iha primeira misa, iha fali Kapela Sistina rasik. Ne'ebé, ami halo misa pro ecclesia, ne'ebé Papa Leo rasik mak konvida, atu bá hamutuk ho kardeál sira, nu'udar misa ida de agradesimentu ba kardeál sira de'it, iha duni fatin ne'ebé hanesan hodi halo Kapela Sistina, i iha sábadu, i ami hanaran enkontru pós-konklave. Katak depois de hotu tiha, enkontru ita ami la fali, kardeál sira ho fali Papa, mak ami fali hanesan. Ne'e mak iha, foin daudaun iha sábadu, 10 horas, 10 horas. Ne'e mak enkontru ikus, atu rona tan kardeál sira-nia hanoin, ruma atu fó ba iha Amu Papa, hodi tau hamutuk, oinsá hodi hala'o ninia misaun, Papa ninian iha ninia mandatu. I to'o iha ne'e, maibé loloos, sei agora daudaun, sei hein hela katak ninia misa inaugurál sei halo iha domingu mai. Domingu dia 18, ne'e mak sei iha misa inaugurál. Katak misa inaugurál, katak misa pontifísia, ne'ebé sei fó sa'e pontifikál, ne'ebé nia sei halo, i se udan la ta'uk, sei halo iha liur, nakloke ba públiku, nu'udar nia misa dahuluk iha públiku, ne'ebé sei halo iha domingu mai. Entaun, Ami konta ho Papa foun ne'e mak iha prezidente sei mai iha Timor-Leste. Wainhira hotu ona, kuandu iha hanesan, kuandu depois de anúnsiu ne'e fó oportunidade ba ami ida ba kumprimenta. Hanesan ami hotu tuur hanesan, hanesan eskola karik ami hotu tuur hanesan, kolega hotu hanesan. Mas kuandu sai tiha Papa, nia tama ba fó fatin sira fatin. Fó dehan Capela das Lágrimas. Kapela atu bele been ninia. Entaun, simu tiha kuandu nia naran sai, kardeál ne'ebé dirije, kardeál Parolin ne'ebé sai hanesan be nia mós dirije be, fó tiha naran to'o, nia ho ritu husu ba Papa dehan, Ita-Boot prontu atu simu knaar ida-ne'e nu'udar Papa? Dehan, ha'u prontu. Agora nia prontu ona, mai, agora nia ami basa liman tiha nia padre ne'ebé liturjista ne'ebé sorin ne'e, mai, dia monseñór ne'e, lori nia tama iha kapela ne'ebá. Kuaze meia hora karik nia hela kapela laran ne'ebá. Kala hela ne'ebá, depois hela ne'ebá nia reflete, nia hanoin, depois sai fila fali mai nia mai ho kedas ona hatais Papa ninian, agora mai la'ós ona kardeál, mai nia sai mai ho roupa beda ne'ebé, hanesan para nia mós iha públiku ita bolu habemus Papa, nia mós iha públiku. Entaun nia mós, ami ida ba hasoru atu fó kumprimenta, ami atu sira ne'e. Entaun barak ba ne'ebá balu sai, balu komesa dehan, aku hakarak konvida Papa ba iha ne'e, konvida Papa ba iha ne'ebá. Maibé ha'u la konvida tanba sá, ha'u la konvida tanba nia foin daudaun mak ita Papa Francisco liu ne'e. Sata, Papa foin hahú ho nia misaun buat barak hanesan ne'e, ba fó kedas konvite. Ne'ebé ida-ne'e, loos duni karik loron ida bele mai, maibé ida-ne'e la husu ba. Buat ne'ebé ha'u husu ba, sai ba, primeiru ha'u kongratula Papa, hodi ita hotu nia naran. I segundu, ha'u dehan ba nia katak ita-boot la mesak. Igreja Timor, povu Timor, hanesan ami hadomi Papa Francisco, ami mós hadomi ita-boot, ami reza ba ita-boot. I husu ba ita-boot mós atu reza ba povu Timor, i liuliu reza ba iha foin-sa'e sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen dahuluk, ne'ebé iha primeiru enkontru ho Papa ne'e, ha'u husu dehan ba nia atu promete katak ita Timor, hanesan ita-nia domin ba Papa Francisco, ita mós promete atu reza nafatin ba Papa Leo 14, i ita mós husu ba, ha'u husu mós ba nia, liuliu atu reza, nia mós hanoin ita-nia orasaun, liuliu ba juventude sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba nia, hamnasa nia simu ida-ne'e ho kontente. Halo, Bispu. Bele partilla uitoan esperiénsia saida maka amu bispu hetan bainhira partisipa primeiru iha konklave ne'e. No kandidatu na'in hira, mais ou menus, na'in hira maka forte liu to'o eleisaun ba dala lima kedas? Atu dehan katak esperiénsia ida ne'ebé kapás, furak, hanesan dehan katak ami kuaze 80, mais de 80 kardeais ne'e ami mós ne'e primeira vez ami halo ami primeira konklave. Entaun ami hotu bá ho be entuziazmu ida, abertu ida, tanba ita dehan katak, lójiku katak sai ita hatene sá mak ninia lala'ok ne'e kapás loos, furak, ambiente ida ne'ebé furak, furak tebes. Ne'ebé ha'u, primeiru ha'u dehan katak ne'e, eleisaun, ita bele dehan katak eleisaun ida ne'ebé la'ós hanesan, ita kompara hanesan eleisaun sira ita halo, ita-nia eleisaun sira ba polítika ida ka, ba ninia tanba sá. Tanba ami ida, ami bá ne'e, nein ami ko'alia kona-ba ami-nia kandidatu ne'e, kandidatu ne'ebá. La lori ita-nia kandidatu. Kandidatu sira ne'e kuandu votasaun, ita haree, tanba ha'u primeiru enkontru, husu sira na'in-tolu mak naran boot ne'e. Ida ho 26, ida ho 25, ida mais ou menus besik ba iha 20. I depois, sira seluk ne'e nasaun uitoan. Tanba primeiru dia. Depois ita-nia no fó ona hanoin ba ema, entaun ita koñese ona ida-ne'e mós hakarak ida-ne'e ba. Ida-ne'e primeiru enkontru, segundu enkontru mai, ou segunda votasaun mai, ita haree. Ida-ne'e foin, ida 26 ne'e, i primeiru ne'e votasaun ida 25, 26. Segunda votasaun mai, ida 26 ne'e, nia fó salta ba 50. Entaun, husi ne'e haree ona katak ema nia hakarak ne'e atu bá ne'ebé. Ita haree la'ós ke ema ne'e, ita mós koñese, ami mós koñese malu ona. Ami koñese malu ona. I depois, ba terseira votasaun, husi 50 ne'e ba liu ona 80. Ne'e ba ona terseira votasaun, entaun, ba liu 86. Tanba atu ba hame o dia ne'e, ba ida 80 i, loloos hame, falta tolu tan ne'e atu hame o dia, atu remata, falta votasaun tolu, ne'ebé agora tenke suspende lai. Depois tuirmai ba, orsida mak halo tan ba, blok rai kontinua. Katak, iha kandidatu, se kuaze, iha maioria ida be, mais ou menus, dehan katak mai ho be, ida be, iha primeira votasaun, hatudu mai ida ne'ebé nia, hanesan dehan, Papa Prevost nia mai, nia mak ida aas kedas, entaun tuirmai reforsa de'it ona, ema haree katak komesa koñese nia ona, katak ne'e, mais ou menus hatene ema ida kualidade oinsá, ema. Ambiente ne'e hatudu buat ida, iha ba ne'e buat ami pesoalmente, ami kada ida haree buat ida. Katak ne'e la buka husi nasaun ida lori ninia kandidatu ka, husi igreja ida lori ninia kandidatu, maibé ita buka de'it saida mak Maromak hakarak duni, iha tempu ida-ne'e ne'e, ema ida oinsá atu bele figura papa ida ne'e oinsá ho atu bele hakuak ema hotu hodi hatán ba nesesidade igreja nian iha mundu ida agora nian. Entaun, ida-ne'e mós preokupasaun ida papa be, bispu sira hotu. Tanba iha pré-konklave ne'e, ambiente luan boot ida-ne'e. Ida-ne'e mak bria na. Amu karik itu sei realiza misa espesiál ba papa. Ida-ne'e, ita seidauk hanoin to'o iha ne'ebá, ita seidauk hanoin to'o iha ne'ebá, penarsan nian, maibé hanoin karik dioseze ida-idak nia inisiativa, parókia ida-idak nia inisiativa, hala'o hela atividade ne'e, ita seidauk deside, será que iha misa boot ida, ou ita seidauk deside. Maibé, buat ne'ebé serteza ida mak, agora husik hela marka ida ba ita hotu, por ezemplu, ba ohin dia 9 de maio, ne'e sei sai nafatin hanesan loron importante ida hanoin kona-ba saida. Loron eleisaun Papa Leão 14 ninian. Uluk Papa Francisco nian sempre hanoin iha dia 13 de março. Tapi agora, ita Papa foun, ne'ebé ninia loron eleisaun, ninia nomeasaun Papa. Atu ida-ne'e mak agora ba oin, sai hanesan loron ida ba ita hodi hanoin, hodi reza ba nia, iha momentu ida-ne'e. Ikus liu mak hanoin buat ida ne'ebé hakarak dehan de'it ba ita uluk nai, lori, molok ha'u mai, iha sábadu, hatene katak ha'u labele tuir ninia misa inaugurál, ha'u enkontru ikus ninian, ha'u besik ba nia, hodi dehan deskulpa labele tuir ita-boot nia misa inaugurál, ha'u tenke bá, tanba situasaun ruma iha dioseze, ha'u tenke fila, maibé ami promete nafatin ba ita-boot, ita-boot reza nafatin, nia husu nia nafatin atu, nia haraik nafatin nia bensaun, doutór nia bensaun, nia orasaun ba sarani sira hotu, i liuliu mai ita Timor, reza ba nia, hanesan ita-boot sira haree katak ninia primeira mensajen ba ita mak saida, ba mundu mak pás. Ninia Papa ne'ebé mai ho vizaun ne'ebé klaru loos, mai atu kontinua nafatin buat ne'ebé Papa Francisco halo tiha ona, nia mai kontinua atu lori ba liuliu, oinsá atu hakuak ema hotu, hakarak liuliu harii pás. Tan ne'e mak ha'u husu ba nia, iha nia fuan ha'u husu fatin espesiál ba joven sira. Atu nune'e ita timoroan sira, liuliu foin-sa'e sira, ita hotu haka'as an, atu Papa nia mensajen ne'e bele muda nafatin ita-nia fuan, hanesan mensajen ne'e ba mundu tomak. Atu mundu liuliu, mundu ne'ebé oin nakfun. Fahe malu, mundu ida ne'ebé oin tanba ida-ne'e hotu, maibé nia la kole, nia hahú fila fali buat ne'e, kontinua buat ne'ebé Papa Francisco husik hela ona, pás. I husu nafatin. I nia louva foin daudaun ne'e, ita hotu hatene katak akontesimentu Pakistaun ho Índia ninian ne'ebé hamosu nasaun, maibé iha sábadu kalan ne'e ita hotu hatene katak sira konsege tiha fali halo cessar-fogo ba iha be nasaun ninian, iha be ninia, Papa ninia be Angelus foin daudaun domingu ne'e, nia louva, kaer fali ezemplu ne'e, ba iha ezemplu be Índia ho be Pakistan nia esforsu atu hamate be diferensa sira-ne'e hotu, kontinua povu ida harii dame. I kontinua apela ba rai sira ne'ebé seidauk iha dame. Ida-ne'e mós maka be, hakarak mós dehan nafatin ba ita Timor, ami reza nafatin ba pás, maibé husu mós ba ita Timor atu ita-nia rai mós, ita haka'as an, liuliu entre grupu oioin, foin-sa'e sira, atu ita hotu buka nafatin Papa nia mensajen ne'e bele hametin liután. Mensajen ne'ebé Papa Francisco mai kuda ona iha Timor, ne'ebé ita hotu lori. I eventu dia 26 tuku 10 iha Tasi Tolu ninian ne'e, iha Vatikanu, iha jornál Vatikanu, tau kedas iha pájina boot ida espesiál hodi fó importánsia, atu dehan katak sira ema apresia, ema louva Timor ninia be domin ba be, ba Amu Papa ne'e estraordináriu. Ne'ebé buat ne'ebé di'ak, ne'ebé ita iha ona, ita hakarak kontinua nafatin. Papa ida, Papa Leão ninian, mai ita renova ita-nia domin ba Santa Kreda, mai ita reza nafatin, liu, hodi kaer hamutuk, liman hamutuk, para sira-nia mensajen husu ba ita, atu kontinua haburas dame, domin, atu buras ita-nia rai domin, ita-nia igreja, no ita-nia rai. Obrigadu.